Tere tulemast kuulama ja vaatama M-tüki podcasti. Mina olen Mia. Ja mina olen Annabel. Ja nagu näha, siis täna on meil Rasmust asendama tulnud hoopis Annabel. Ja külas meil on täna Sandra Raju, kes on siis Eesti tuntud sotsiaalmeediafiguur, treener ja Be First podcasti hääl. Tere Sandra, kuidas sul läheb? Tere turukud. Mul läheb ausad vastused on ja. Muidugi. Ma olen tegelikult mega väsinud praegu. Ma arvan, te teate, no mina olen, ma olen ka tudeng, ma küll selles koolis õpima õpin Tartu Ülikoolis semestri lõpp. Pea on natuke paks. Nii et kui ma vahepeal segast panen, et siis te teate, et see on tingitud semestri lõpu pingest. Muidugi, eks me ise saame ka samastuda, et mul ka tõesti uskumatult kiiret kaks nädalat on veel ees, kaks nädalat on juba seljad, aga ja, pinge on suur peal. Mm-hmm. Aga lõpp on lähedal. Jaa, täpselt, et seal, kuidas see oli see ütlus, et tunneli lõpus on valgus, et lihtsalt loodame, et see ei ole rong, et see ongi valgus, mis seal tuleb. Aga ei, tegelikult on see, et väga palju on lihtsalt enda aja planeerimises kinni ja selles, et kui efektiivselt sa oma asju teed, et ma arvan, et ise ka, et kogu aega on tegelikult palju teha, et sellist aega, kui ma ei tea, lihtsalt lebotaks viskaks jalad nagu seina peale, et ma ei tea, minul vähemalt sellist aega väga ei ole, et lihtsalt praegu on keskmisest kiirem, jah. Ja minu vanam ütleb, et kes teeb, see jõuab ja seega. täpselt nii. Just, aga me liigume ehkki siis edasi. Mhm. Et meil on selline rubriik nagu lõpeta lause, kus on siis meile teatud laused ja siis sina saad need lõpetada. Tavai. Mm-hmm. Alustame. Mm-hmm. Minu lemmik spordiala on? Väga raske valik. Kas te mõtlete, mida mulle endale meeldib teha või üleüldse, ma ei tea, mida mulle meeldib jälgida? Mõlemad võite teavalt. Mm-hmm. Mulle tegelikult hullult meeldib laskesuusatamine. Ma ei oska ise laskesuusatamist, ma oskan suusatada, aga minu arust see on üks kõige põnevamaid alasid, sest et sa ei tea kunagi, kuidas see lõpeb. Ja mulle tundub, et see natuke võibolla kirjeldab minu elu ja tegemiste mentaliteeti ka, et isegi kui meil kõigil on sarnane nagu alguspunkt, et võibolla seda võhma on sama palju, aga sul peab olema täpsus, sul peab olema õnne, sa pead arvestama muude tingimustega, mis sinust väljas pool on, et selline see laskesuutamine minu arust on nagu üli äge ala, mida jälgida, et ma hullult elan kaasa Eesti sportlastele ja ma olen hästi rõõmus, et eestlasel läheb viimasel ajal väga hästi, et ma loodan, et neid inimesi sealt on või nagu sportlasi sinna alasse peale tulemas on rohkem. Aga mul endale meeldib teha triatloni. Mul on endal ka see sama, et ma olen väiksest peale vanaema ja vanaisa kõrval seda laskesuusatamist kogu aeg jälginud ja siis nüüd mulle ka väga-väga meeldib kogu aeg vaadata, et see on nagu see pinge kogu aeg peal, et ei tea, mis juhtub eriti siis, kui neid musti täppe maha lastakse, siis on alati nagu, oi, kas nüüd läheb pihta või ei lähe. Aga jah. Aga väiksena tahtsin saada. Mul ei ole õrna aimugi. Ma tõesti ei mäleta ja kui ma ise interviust teen või podcaste juhin, siis mind alati hämmastab, kuidas inimestel on juba noores saati mingisugused sellised, nad teavad, et kelleks nad tahavad saada. No eks muidugi kõik need mingid bussijuhid ja ma ei tea, mingid põnevad ametid, ma ei tea, juristid, kes ma olen tahtnud olla. Aga ma ei mäleta sellist nagu sellist ühte kindlat asjad nii jaa, et ma tahtsin saada selleks. Et mul on kõik kogu aeg kuidagi nagu tulnud käigu pealt, et jah. Ja siin jään vastuse võlgu. Sada andeks. Aitäh. Aga minu elu kõige rajum sündmus? Neid on tegelikult hästi palju. Ja mul on natuke, by the way, ma teen selle disclaimeri, esiteks mul on palju stonglishit ja teiseks ma vahest hakkan rääkima mingist täiesti nagu mingist seostatust asjast, aga ma luban, et ma üldjuhil jõuan nagu selle pointini. Ühesõnaga, et mul on tegelikult hästi kahju, et mul on olnud palju selliseid hetki oma elus, mis on olnud üliägedad, ülirajud ja ma lihtsalt ei ole tähistanud neid ja ma kuidagi olen läinud neist üle, sest et mul on olnud pikka aeg see mentaliteet, et
davai, teeme mingi eriti suure, eriti ägeda asja, siis sa teed selle ära, sa paned kogu aga oma energi sinna sisse, aga siis on mingi uus suur asja juba ootamas, ehk siis ma nagu olen unustanud tähistada neid üliägedad asju ja lihtsalt nagu liikunud järgmise asja juurde edasi. Aga kui ma pean meenutama, siis ma arvan, et üks kõige ägedamaid hetki oli see, kui ma olin suht oma treeneri karjääri keskpunktis, et ma olin just kui nagu olin juba rühmatreener, tegin MyFitnessis trenne ja mul olid tekis nagu selline oma nagu fänklubi ja inimestele meeldis see, mis ma teen ja mind kutsuti tegema soojendusvõimlemist sinna Mai jooksule. Ja teate, seda ma mäletan, kus ma olin seal lava taga, mul olid nagu osad treenerid olid selja taga. Ja siis oli veel see, et kui see pealava oli seal laulukaare all ja kõik see start tuli sealt nagu noh, sellest, mis on see merevärevate see käik. Ja ma mäletan seda hetke, kui ma ütlesin, et jaa, tõstke käed üles ja plaksutage. Ja seal oli mingi 20 000 naist vist ja kõik tegid nii. Ja siis ma mäletan, ma seisin seal lava peal, ma olin nii, holy shit. Ja ma ütlesin nagu, vau, et okei, see on võimas. Et see oli tõesti, ma mäletan, et no neid hetki on veel olnud, kui ma olen treener olnud lava peal olnud, ma ei tea, Saku Suurilis mingid Nike üritused on ja sul on ka 2000 inimest ütles, et hüppa, kõik hüppavad üles on ju, et noh, need on sellised võimsed hetked kuidagi, et sa saad aru, et okei, okay, somehow I've made it, et jah. Muidugi sellistes hetkedes tihti peal tahad nagu selle mälupildi teha, et see jääks nagu või see tunne ja. Jääks meelda ja. Ja oleks nagu igavesti ja. Olemas. Aga kui me räägime inimestest, kes on sind kõige rohkem inspireerinud, siis kes on sind kõige rohkem inspireerinud elus? Mm-hmm. Ma arvan, mul käib see nagu lainetena, et mul ei ole selliseid suuri iidoleid kunagi olnud, aga see võib olla natuke juustune vastus, aga mu ema tegelikult on selline inimene, kes ei ole mitte lihtsalt nagu ma ei taha öelda, et on oma tegudega mind inspireerinud, sest et meie nagu eluvaldkonnad on täiesti teised, aga see tema oma olekuga, et tema olek on alati olnud see, et kuule, et noh, kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saame, on ju, et nagu põhikoolis saad juba, mäletan, ma sain keskkooli esimesel aastal või pärast 10. klassi sain stipendiumi, et ma minna siis õppima Inglismaale, üht inglise erakooli, aga seal mingisugused rahad pidi nagu ise maksma. Ja need rahad tolle ajal olid nagu nii suured ja me ei olnud nagu mingid hullud jõukad, et mul oli nagu nii suur mure, et kas ma üldse saan sinna minna ja siis ma mäletan, ma ema oli niimoodi, et nagu mis iganes on vaja, me leiame need vahendid, et sulle ei jää minemata, et ta on nagu alati terve läbi nagu minu elu olnud see inimene, kes on nii, et nagu et ei, me leiame lahenduse, ära muretse ja siis lihtsalt nagu lähed, noh, ja siis leiamegi lahenduse. Yeah, siis et ma arvan, et tema on ja see, kes nagu oma sellise olekuga on siuke nagu hästi positiivne ja nagu, mis mõttes, ei saa, saab ikka, muidugi saab. Ja. Kes võib küsida, millega su ema tegeleb? Jaa, ta on õpetaja. Ta on algklasside õpetaja, klassi juhataja ja noh, fun fact on see, et mu isa oli aastaid direktor, kooli direktor siis selles põhikoolis, kus ma õppisin ja mu ema oli mu esimene õpetaja ja ka mu õe esimene õpetaja ja ma mäletan, et ma vandasin endale, et ma minust ei saa mitte kunagi pedagoogist, mu vanama oli õpetaja ja siis mu vanama oli nõusõnaga, meil on palju pedagooge peres ja siis nüüd ma olen ikkagi kaarega tagasi selle juures, et põhimõtteliselt ma ikkagi nagu teen ka nagu mingis mõttes nagu pedagoogi tööd ka, et jah, et ta on õpetaja. Väga lahe. Aga viimane küsimus on siis, et podcasti salvestamise juures on kõige olulisem. Hea heli. Täiesti nõustume ka, et meil siin varem oli, nagu nüüd me saime uue helitehnika, aga varem kindlasti see sisu kannatas ka sellel, et heli ei olnud nii 10-10. Ja see on, noh, ma jätan pooleli kuulamised, kui ei ole hea heliga, et on väga vähe saateid ja podcasterid, keda ma olen nõus, kelle saate ma olen nõus kuulema, kui heli on kehva, aga üldjuhul see on kuidagi, noh, ma ei tea, see on nii hea kvaliteediga tehakse asju ja nii palju head sisu on, et kui sa nagu hakkad sellist asja tegema, siis minu arust nagu hea heli on tõesti üks asi, mille peale peaks nagu hullult mõtlema, et muidugi.
Aga nüüd äkki sa räägid natuke meile endast üldiselt, et kes sind veel ei tunne, et millega sa tegeled ja millega sa näiteks ka viimasel ajal oled tegelenud? Mm-hmm. Ma hästi pikka aega tegelesin treeneritööga. Ma ei tea, kas te teate, aga ma olen tegelikult TalTechiga päris pikalt seotud olnud, et minu esimene kokkupuude siis oli siin samas, no mitte siin samas, aga peamaja aulas põhimõtteliselt, kus ma liitusin sellise trupiga nagu TTÜ tantsutüdrukud tol ajal, et kui nad olid ühe aasta olid tegutsenud. Ja siis, kuna ma otsisin endale tantsutruppi, siis ma liitusin nendega ja siis 8 aastat hiljem ma siis tulin sellest organisatsioonist välja. Et see, mis me siin nagu, no ütleme nii, et siin TalTechis või TTÜs on ikka igast põnevaid asjad, mis ma oleme saanud siin teha. Ja mingi hetk ma tegelikult ka töötasin spordikeskuses või õigemini majandusteaduskonnas nagu spordireformi projekti juhine, ehk siis me viisime läbi siis kehalise kasutuse spordireformi põhimõtteliselt. Ma teaks, praegu saab kehalise kasutuse tuttava vabainane? Saab küll, saab, on, jah. See on vist liikumisharrastused, me ei tuua nimega. Okei, jah. Mina ei jõudnud vist nii kaugele, et ma tegin jah, aasta aega päris intensiivselt seda tööd ja töötasin ka ise siis rühmatreeningute treenerina, et noh, siia maani on nii äge veel kohtuda inimestega, kes tulevad, aah joo, ma mäletan, kui sa olid seal TTÜ-s või treener, ma käisin kohaksu trennides, et see oli jah, hea aeg, aga viimasel ajal või praegusel ajal mu põhilised tegevused on seotud sellise naistele suunatud kogemuskoolitusega nagu Asi on minus, mida me teeme koos Sandra Vabarna ja Killu Koltsariga. Siis ma teen Sportlandile podcasti Be First, käin päevajuhtimisi, õhtujuhtimisi tegemas, modereerimas erinevaid vestlusi koolis. Noh, tegevusi jagub. Päristi heilu. Igave hakka, jah. Ja triatlon mahub ka sinna. No sport jah mahub, et üks ma nüüd selle aastal võtsin selle ette, et aga noh, ma olen nagu täitsa aus, et ega ma seda treeningkava nagu täies mahus ei ole jõudnud teha, et ma lihtsalt praegu olen kuidagi natuke leebem enda vastu või sõbralikum, et kui ma varasemalt olin nii, et nui neljaks kõik trennid on vaja ära teha, et nagu midagi ei tohi vahele jätta, siis nüüd on see, et kui ma saan aru, et kui mu keha on väsinud, kui ma tõesti ei jaksa, siis ma ei lähe, sest et ma teen seda ise enda jaoks, ma ei ole kuskil mingi eeskuju, ma ei ole mingi paperitele alla kirjutanud, et ma pean, ma ei tea, jõudma selle ajaga finishisse, et see on jah, kuidagi praegu on natuke teistmoodi seda teha, kui siis võibolla, kui ma triatloniga alustasin, et aga noh, sport on selles mõttes nagu, ma ei tea, häda vajalik. Mul tulevad kõige paremad mõtted siis, kui ma käin näiteks jooksmas või rattaga sõitmas, et jah. Selge, aga üldiselt, kuna nüüd tagasi tulla natuke hariduse juurde, siis kuidas on sellega, et millist rolli see mängib sinu elus ja mis sa ütleksid, et milline on sinu ülikooli kogemus üldiselt? Mm-hmm. No ma olen õppinud tegelikult Tallinna ülikoolis rekreatsioonikorraldust, makasse läksin õppima kehakultuuri, aga see jäi mul tookord pooleli ja siis nüüd eelmisel aastal otsustasin, et astun siis Tartu ülikooli ajakirjanduse kommunikatsiooni magistriõppesse. Ma arvan, et kõigile ei sobi ülikool, et ja ma mõtlen ka, et ülikooli peaks minema siis, kui sa tunned, et sa ise väga tahad minna. Et isegi nagu mitte, et see, et sa tead, et sa tahad väga seda asja õppida, aga lihtsalt kas või kui on võimalus, siis lihtsalt minna ja katsetada ja proovida, et ma ei hakka kunagi kellegi soovitama, et jäta aasta vahele või et mine kohe, et pigem jah, peab nagu hästi oma nagu süda, nagu kuidagi oma, kes seda, mis see sõna on, intuitsiooni ja usaldama, et kui on tunne, et tahab minna, siis noh, alati on võimalik võtta, ma ei tea, akadeemiline või vahetada eriala, et ja ma kuidagi,
mul on nagu raske nendest asjast rääkida, et ma ei taha nagu promoda seda, et minge ja proovige ja siis tulge ära, kui tahate ja no pole ju sellest pole hullu midagi, et ma ei tea, mõned õppejõud ja akadeemikud või kuuluvad, mõtlevad, et issand jumal, et kes see oma on, kes seal sellist soovitsi annab. Aga ma lihtsalt olen oma elus näinud, et see katsetamine on strateegia, mis minu jaoks kõige paremini töötab ja enda nagu sundimine, kui sa tegelikult südamis tead sees, et sa ei taha seda teha, see ei vii väga kaugele, et muidugi on asju, kus sa pead ennast sundima, et ma alati toon need spordi paraleele, et kui minu, mul ei meeldi joosta, see ei ole minu lemmik tegevus, see nagu ma pean nagu hullult ennast sundima, et ma saaksin, et ma viitsiks minna jooksutrenni tegema, aga ma tean, et see on vajalik, sest et ma tahan üle finishi joosta oma võistlusel. Ehk siis on mingid asjad, mis pead lihtsalt täna tegema selleks, et oma suuremat eesmärki täita, et kui see kool või need mingid õppeained on midagi sellist, mis pead lihtsalt ära tegema selleks, et lõpetada või saada see töö või minna sellesse valdkonna tööle, kuhu sa tahad, siis lihtsalt siin ei ole midagi teha, lihtsalt pigistad ambad kokku, krigistad natuke vannud ja lähed õpid ja teed ära ja liigud edasi, et noh, me peame elus tegema kogu aeg sellist asja, mis meil ei meeldi, et noh, tore oleks muidugi kogu aeg. Kõik on nii hästi ja et ma teen ainult neid asja, mis on nagu meeldivad ja mis on toredad, no see ei tööta päris nii. Ja ma ise ütleks ka, et hästi palju on näha seda, et kuidas vanemad tegelikult oma lapsi survestavad, siis just täpselt kas ülikooliga või kui spordi juurde tulla, siis näiteks mingil alal, et see on just kui nende täitmata unistus, et nüüd nemad ei jõudnud tippu, aga et see laps nüüd paneks täie rauaga ja jõuaks sinna nii-öelda tippspordiini või siis just nimelt, et ülikooli, et osa tästi kindel on see, et kõrgharidus peab ikka olema, et, aga kui tegelikult vaadata, et siis noh, inimesele, kui endal tahet ei ole, siis sa ei saagi saada heaks asjas, mida sun nii-öelda sunnitakse kogu aeg tegema, mis ei tule nii-öelda loomulikult. Aga samas on ka see, et ega ma arvan, et ega suurem osa vanemaid ei taha, nad ei taha halba, nad tahavad ainult head sellega ja nemad võtavad seda oma perspektiivist sellest, mis nemad arvavad, et nende jaoks oleks näiteks hea. Et see, et kui nad suunavad või soovitavad või mõned nagu suruvad, siis see on nagu nende viis, ma ei tea, kuidagi, ja, nende viis siis nagu olukorraga nagu tegeleda või hakkama saada, et seda ei tasu kuidagi võtta negatiivselt, et pigem on see, et keegi ütleb sulle või soovitab sulle midagi, sa oled, okei, aitäh selle arvamuse eest ja siis lihtsalt seedis oma seest läbi, sest et otsused võtame ikkagi vastu meie ise. Et hästi lihtne on pärast öelda, et vanemad sundsid minema või et ma ei tea, ühiskond sundis seda tegema. Ühiskond sundis siis mitte midagi tegema, sa ise võtad need otsused vastu. Et mida varasemast me õpime võtma vastutust ise enda otsuste ja tegude eest, seda lihtsamaks tegelikult meil elu läheb, sest et lõpuks sa saad aru, et ainult sinust endast sõltub see, muidugi on ja keskkond mõjutab ja on palju asju, mida võibolla peadki tegema, mida sa ei saa muuta, aga nagu suurem osa valikud on ikkagi see, mis me nagu ise võtame, et see ongi alguses raske, eriti kui sa oled noor, aga siis on kohe hea seda õppima hakata noorest peast, et oled ise oma elu peategelane. Ja, täpselt nii, oma enda boss. Mul tegelikult on peres ka väga palju pedagooge ja on selline ütlus, et kõige need hullemad ja mässumeelsemad lapsed on alati need õpetajate lapsed. Siis ma hakkasin mõtlema, et kas milline nagu õpilane sina olid? Et kas sa oled alati olnud hästi õpihimuline või kuidas sa end kirjeldaksid? Oi ei, ma olin ikka mega lohe. Ma, siis kui ma kümnendas selle stipendiumi sain, siis mu, põhimõtteliselt mu ingliskeele õpetajates mu niimoodi, et oli veel üks teine tõruk, kes ka meie nagu klassist kandideeris ja tema ei saanud, et ma olin viieline. Ja siis ma mäletan õpetaja Maila Vilu ütles niimoodi, et Sandra sai. No ega sinna kõige targemaid ei võetagi, et ikka nagu arenguruumi peab ka veits olema ja ma olin seal klassi ees, ma olin nii, okei. Okay. I'll take it as a compliment. et ma ei ole ja ma olen alati olnud pigem see, et nagu bare minimum, no see saab tehtud, et teeme ära, et mind lihtsalt huvitavad nii paljud asjad, et mul on olnud raske süveneda mingis ühte kindlasse asja, et selles mõttes nagu Inglismaa kool oli nagu hullud teha, sest meil oli aasta jooksul oli ainult viis või kuus neli või viis õppeainet oli, mida mis õppisime nagu süvitsi mitte nagu Eestis, et sa pead nagu kõike habama, on ja
aga see mässumeelsuse koht, ma arvan, et see ei ole vist sõltub otseselt sellest, kas su vanemad on pedagoogid, sest et minu õde on nagu täiesti minu vastand. Et võibolla ma sain kogu selle mässu lihtsalt nagu endale, et tema sai selle nagu rahulikkuse sees meie peres. Et. Kas ma vastasin su küsimus üldse? Jah, väga hea vastus. Aga kui rääkida siis oma selle kire ja tee leidmisest, et mis hetkel sa ise said aru, et näiteks sulle sport meeldib ja üldse, et mis on sinu nagu need eesmärgid ja mida sa tahad saavutada elus? Mm-hmm. Selle kirega on siuksed huvitavad lood, et minul on see need kireprojektid nagu vahetunud. Ja ma olen hästi projektipõhine inimene, mm-hmm. et mulle meeldib vaheldus ja kui ma midagi endale ette võtan või midagi teen, siis ma teen nagu täiega seda. Et aga tihti juhtub see, et ma teen täiega ja siis ma lihtsalt mingil hetkel väsin ära ja siis ma tahan nagu muutust, et siis ma valin või otsin endale midagi muud. Et kui ma väga pikka aega olin... Kuidagi tundsin ennast väga halvasti sellepärast, et kõik ju räägivad, et stabiilsus on oluline, et vali üks asi ja tee seda ja keskendu ja fokuseeri. Ja... Aga noh, ma teen seda kõike, ma teen seda lihtsalt nagu lühema ajaraami sees. Mm-hmm. Et selle, ja see, mul on lihtsalt nagu oma väike piif selle kire teemaga, sest et tihti arvatakse, et oo, et kui ma leian selle oma kire teema, siis on kõik murad on lahendatud, ma teen elu lõpuni seda, mida ma tahan teha või et ma umbes, et kuidas see oli, et find a thing that you're passionate about and you don't have to work a day in your life. Yeah. Nagu, ärge palun seda kuulake, sest et kui te leiate oma passion asja, siis uskui mind, te teete nagu lihtsalt nii palju rohkem tööd selle nimel. Et see kirg tegelikult on kohati see, mis meid läbi küpsetab, sest et sa tahad seda lihtsalt nii palju. Muidugi sa naudid seda kõike, aga sa lihtsalt vahepeal nagu unustad ära, et ma ei tea, ma peaks puhkama või peaks sööma või mingi trennis käima vahepeal. Et ühesõnaga selles mõttes mul on nagu selle kirega siuke nagu see on nagu lahe, aga oleme ettevaatlikud. Ta meits nagu tuli vaata, et teeb soojendab, annab valgust, aga kui sa ennast nagu liiga palju sellele lähedale hoiad, siis ta võib sind põletada, ja oota, mis üle, et küsimus oli? ja mida sa elus saavutada tahad? Mm-hmm. See on hästi raske küsimus, aga sellele tegelikult minul on hästi lihtne vastus, ma lihtsalt tahaks olla rahul. Vahet ole, mida ma teen. Et ma tahaks olla õnnelik ja that's about it. Et ma ei otsi nagu enam, et kui ma Nikega alustasin kunagi lihtsalt taustainfone, ma olin Eesti esimene, võigemine Baltikumi esimene Nike Master Trainer, mis tähendab seda, et ma olin nagu Nike peatreener ja selliseid inimesi tol hetkel oli maailmas võibolla mingi 50-60. Ärge küsige, kuidas mul see õnnestus, ma ei tea, ma lihtsalt olin õigel ajal õiges kohas ja olin siuke, et tere, ma tahaks teha, teeme midagi lahedat ja siis keegi ei kuulanud, siis ma läksin uuesti, kes on uuesti. Ühesõnaga, et ma olin siuke annoying orange ja lihtsalt õigel ajal õiges kohas ja võibolla oli seda teadmist ja tuhiga. Aga siis mul oli nagu väga kindel plaanid, ma teadsin, et ma tahtsin saada nagu ühe leveli kõrgemaks, nagu Nike Global Master Traineriks, ehk siis need olid need treenerid, kes globaalsel tasemel tegid siis erinevad projekte ja olid kampaaniates ja aitasid nagu appi üles ehitada. Ja ma lihtsalt, ma nagu nii palju tegin tööd selle nimel, nagu ohverdasin no ikka mega palju. Ja mingil hetkel sain lihtsalt aru, et it's never gonna happen, sest et sa elad Eestis, sul ei ole nagu sellist nagu connectionite baasi, sa oled nagu jah, vales linnas on ja kõik mingid muud asjad ka veel, et ükskõik kui palju sa tahad, ükskõik kui palju sa siin Eestis selle nimel tööd teed, seda eesmärki sa siin ei saavuta ja ma käisin veel USA's, elasin seal, püüdsin seal, no lihtsalt, it didn't happen. Et ma kuidagi olen ettevaatlik nende suurte elu eesmärkide seadmisega, et selles mõttes mulle sain ühel hetkel aru, et mul on endal lihtsam elada, kui ma panen sellise natuke suurema ja väärtus, pigem nagu väärtuspõhise eesmärgi endale. Et lihtsalt nautida seda, mis ma teen, ja lihtsalt olla õnnelik. Muidugi, siis tegelikult kui me elu lõpus tagasi vaatame, siis põhiline ongi see, et me ei kahetseks midagi ja me olekski õnnelikud. Et, mm-hmm.
et need nii-öelda eesmärgid ongi, minul endale meeldib ka panna pigem väiksemaid eesmärke ja siis see saavutamisrõõm on ka nagu nii-öelda, et teed väikse asja ära, saad kohe juba vaat kui hästi. Ja suured eesmärgid ikka võivad olla ja ma arvan, et nad peavadki olema ja nagu unistused, me peamegi unistama, et me peamegi mõtlema nagu nii jaburalt suurelt lihtsalt, et sest et kui see nagu see nagu 100%, see nagu see end goal, see nagu see the ultimate goal, et kui see ei realiseeru, aga see on nagu nii jaburalt suur, siis vähemalt sa oled mõelnud lihtsalt nii suurelt, et sa oled nagu summa summarum lihtsalt jõudnud nagu tegelikult kaugemale, kui sa võibolla oleksid jõudnud siis, kui sa oleksid mõelnud mingi poole väiksemalt. Et noh, võtan, kui ma võtan see sama Nike näite, et ma arvan, ma poleks käinud välismaal elamas, ma poleks, ma ei tea, pushinud ennast mingisugustele ma ei tea, mingi poola Nike eventidele, et ma poleks sinna jõudnudki, kui mul poleks olnud seda Global Master Traineri unistust. Ja see ei realiseerunud, fine, okei, davai, leiame midagi uut, selge. Et selles mõttes nagu suurelt ikkagi tasub mõelda. Peabki ja sa said selle kinnituse, et sa oled endast kõik annud, et sinna nii jõuda. Et no tahaks loota, ega 100% ei tea, ega ma arvan, et võibolla 100% ei annud endast kõike, et lihtsalt igal inimesel on nagu piirid on ees, et sa pead nagu muud asjadega arvestama, et ma ei tea, noh, mul näiteks tolla ajal olid väga tugevad probleemid keha kuvandiga, nagu toitumise teemadega, et siis ma kogu tundsin, et kui sa oled nagu Nike plakatitel, et sa pead olema mingi üli kuiv, fit, blablabla, kõik muud asjad ka, ja, aga noh, samas see nõuab nagu ikka meeletud pingutust olla see, ma ei tea, minul vähemalt, sest et mu geneetiliselt lihtsalt on nagu natuke teistmoodi ehitatud, et see minu jaoks oli nagu liiga suur ohverdus. Et seda kõike siis nagu teha selleks, et lihtsalt olla seal plakati peal või kuskin. No ja sõnaga, jah. Aga sa oled olnud nii paljudel plakatite peal. Ja. No, ja milline naine, et väga lahe. Ja see on kõik väga lahe olnud ja ma nagu ei vahetaks seda mitte millegi vastu. Aga nüüd ma kuidagi tunnen, et kui ma tahaks, mulle siia maani meeldib olla plakatite peal, ma teen seda hea meelega, aga ma tahaks siis, et see oleks nagu sisulisem. Ja mul just täna hommikul oli üks kõne nagu ühe potentsiaalse koostööpartneriga, siis nad ka kuidagi küsisid, et noh, et mis teil, kas on mingisuguseid mõtteid, mida sa tahaksid teha, mida ei tahaks teha, ja siis me rääkisime sellest, et ei taha olla lihtsalt nagu nägu plakatile, et tahaks, et see oleks selline mingi sisulisem asi, et jah. Aga sellest ma nagu üldse ei halvusta inimesi, kes on näha plakatid, sest et nagu neid on ka vaja ja ma arvan, et noh, kui sul otseselt ei ole mingisugust suurt asja, milles sa tahad seista, aga sa tahad ennast näidata või et see on sinu jaoks on oluline saada see tunnustus kuidagi nagu teistmoodi, siis see on ka täiesti okei, see on lihtsalt teekond, et üks meil kõigil ole oma nagu oma teekonnad, et kuidas me ühe või teise asjani jõuame, et ei tasu nagu judgeida nende teiste inimeste teekonda, et mitte. Aga me oleme palju rääkinud juba siin spordist. Et sõike küsimus, et kuidas on sinu spordiharjumuses ajas nagu muutunud? Mm-hmm. Et sa täiesti pikalt olnud siis nagu treener ja ise ka siis nüüd sportlane. Et kuidas siis su argipäev välja näeb ja? Mm-hmm. No harjumused on kõvasti muutunud, sest et kui ma TTÜ-s olin tantsutüdrukutega, siis mu trennid nägid hoopis teistmoodi välja. Et treenerina ka, et ega sa, noh, sõltus muidugi, et sõltub trennide hulgast, et ega ma kui ise väga mingit meeletud trenni juurde ei jaksanud teha, et said nagu päris korraliku koormuse sellest, kui sa seal ise trenne tegid. Aga kui ma, noh, tegelikult ma treener ametit enam ei pea, ja seda on üks asi, mida äkki kui inimesed kuulevad, siis nad lõpuks omet saavad aru, et ma tegelikult juba 4 aastat ei ole treener, et siia maani on see, et haa, sa ei teegi enam trenne. 4 aastat juba. No, mingid väiksed asju aega ajalt, aga see on lihtsalt nagu hobi pärast. Et kui ma nagu treeneriametist loobusin, siis see oli minu jaoks nagu väga huvitav nagu hetk, sest et lõpuks ma ei pidanud sporti ära andma, vaid see oli nagu ainult minu oma, et ma sain ainult enda jaoks seda teha. Et see oli selline huvitav, huvitav,
huvitav protsess. Aga praegusel hetkel, oota, mis, kuidas sa küsisid, et, mis, et mis mu harjumused praegu on või et ja, mis ma praegu teen? Ja kuidas on nagu ajast need muutunud siis jah, et... Kui ma vanasti tegin rohkem teistele, siis nüüd ma teen endale. Ja, ja that's about it. Aga kuna sul on igapäevaselt nagu nii tihe elu, et tundub, et nii palju teha ja tihti väga paljudel inimestel on see, et see igapäevane motivatsiooni leidmine, et sa tuled õhtul koju, sa oled väksinud, aga et sa teed selle sammu ja lähed siiski liigutud, et kuidas sina seda motivatsiooni nii-öelda leiad? Motivatsioonid on väga, motivatsioon on väga tugevalt seotud eesmärkidega ja üks, üks lahe Eesti coach on öelnud niimoodi, et motivatsiooni on tarvis neile, kellel puuduvad eesmärgid. Kui sa tead, miks sa teed seda, mida sa teed, kui sa tead, miks sa teed trenni, siis sul ei ole vaja nagu kuskilt mingit lisamotivatsiooni saada. Sest et sa tead, miks sa seda, miks sul on seda tarvis teha, kui sa tahad olla terve inimene, siis sa tead, et kui sa ei tee trenni, siis sa ei ole. Ja siis järelikult sa nagu ei täida oma eesmärke sellega. Et aga mul on ka raske minna trenni. Ma arvan, mingi 80% trennidest, mida ma teen, on sellist, et ma ikkagi pean nagu sundima ennast. Aga noh, ma tean, et minu eesmärk on jõuda 2. juulil ja siis 7. augustil üle siis Ironmani, pooliku Ironmani finishi. Ja kui ma trenni ei lähe, siis ma lihtsalt ei jõua. Või et ma jõuan kõvasti aeglasemalt. Ja ma, kui mida aeglasemalt ma jõuan, seda rohkem ma seal piinlen, on ja seda vähem ma seda kõike naudin. Et tegelikult seda, on, seda motivatsiooni leida on üli lihtne, kui sa saad aru, miks sa seda teed. Ja, et on vaja lihtsalt distsipliini ka. Et... Ja seda ka, absoluutselt. Et tega see, me ootame, et see motivatsioon tuleks kuskilt väljast ja siis keegi tuleb mingi motivatsiooni haldest tuleb, teeb sulle pai ja siis laseb seda mingit tuhka sulle pähe. Nii et ei, see, seda ei ole. Lihtsalt on see, et vaatad peeglisse endale, ütled, et vaid ossud jalga nüüd välja. Aga kas on olnud ka elus sellised perioode, kus tõesti seda motivatsiooni on nagu veel eriti raske leida? Jaa, näiteks siis see sama aeg, kui ma tegelikult TTÜ-s töötasin, siis see oli väga stressirohke aeg, sest ma tegin midagi sellist, mida ma polnud mitte kunagi varem teinud ja ma olin just loobunud paljudest trennidest ja siis oli tõesti aeg, kui ma ei teinud, ma, see vist oli 2 või 3 kuud, ma lihtsalt ei teinud mitte midagi. Mu tossud lihtsalt seisid nurgas ja ma lihtsalt tund, no, selline väga tugev läbipõlemine ka tol ajal, et lihtsalt, ma lihtsalt ei teinud. Ma lihtsalt tundsin, et ma ei taha. Ja ma arvan, see on ka okei, et nagu ennast nagu mingi ribadeks piitsutada pole ka päris mõistlik, et kui sa niigi oled stressi all või nagu pinge all, siis sport on ka stress, sport on ka pinge. Et keha jaoks pinge on pinge. Kas see pinge tuleb sul töölt, koolist, eraelust, trennist, et mida rohkem seda pinget endale kogu peale paned, seda rohkem seda oma vaest keha nagu kulutad. Et mul on praegusel ajal ka, näiteks eelmine nädal oli väga raske nädal, mul ei ole ammu olnud sellist perioodi, kus ma tunnen, et ma lihtsalt ei jaksa trenni teha, sest ma olen nii väsinud ja ma ei teinud. Ma tean, et mul on see võistus tulemas, aga ma tean, et at the end of the day mul on mõistlikum puhata, nagu citeerides oma sõpra Kaspar Taimsood puhkus on tugevatele, siis mul lihtsalt ei olnud mõistlik seda tookord teha. Ja siia on tutsi selles, et eelmisel nädal, et oleks mingi motivatsioonist puudu olnud. Et, aga seda juhtub ka, et lihtsalt ei viitsi. Muidugi. Ma peal lihtsalt ei viitsi. Ja see on ka okei. Ja meil on TTÜ-s üks lahe treener nimega Siim Raudla ja tema ütles ka mulle, et trenni oskab igal olla teha, aga puhata mitte. Ja, täpselt. Ja ka tiipsportis praegu sellel on ka see, et ega ei võida need, kes teevad rohkem trenni, vaid võidavad need, kes suudavad kõige efektiivsemalt puhata, et nad suudaksid järgmise trenni teha maksimaalselt hea sooritusega. Et see, et kui sa oled nagu paned kogu aeg teed ja puhkust endale ei anna, no sa põletad lihtsalt läbi ennast sellega, et tervitused Siimule. Siimuga ka päris palju asju projekte koos teinud, et Siimul on õiged sõnad, et puhkamist peab ka õppima. Mul on kiire jooksu küsimus ka enne. Kas see jooksmise juures kõige hullem on siis nagu jooksma minemine, mida sa siis väga ei armasta, või see jooksmine ise ka? Et mul see tuleb nii suure üllatusena. Et... Ja see tuleb kõigile suure üllatusena, jah. Et miski pärast inimesed arvad, et kui sa oled treener või et oled spordi inimene, et siis sa oled nagu hullult nagu tahad joosta või naudid seda. Ei, mul on nagu, kui ma olen juba jooksma saanud ennast, siis on tegelikult mõnus, aga lihtsalt kuidagi...
Kuidagi see minek on tavaliselt nagu raske, sest ma jooks ei ole minu kõige tugevam ala ka. Ja ma tean, et see on nagu koht, kus ma nagu jah, võib-olla takert on kõige rohkem, et aga lõpus, kui ma olen sinna raja peale saanud, siis on tegelikult jumala fine. Ja millest mingi hetk ma lihtsalt sain aru oli see, et ma jooksin valesti, mitte nagu tehniliselt, aga ma jooksin liiga kiiresti. Ja siis ongi, et kui sa paned nagu mingisuguse 160-170 pulsiga, nagu see ei saagi meeldiv olla. See ei ole mitte ühelegi inimesele meeldiv. See ei ole ka Rait Ratasepale meeldiv. Muidugi ma tahaks näha, kui seda pulsid üldse nii kõrgele tõusevad. Aga et kui sulle ei meeldi näiteks joosta, siis sa alustad aeglasemalt. Et see on nagu üks asi, mis mind on nagu hästi palju aidanud. Ja ma kuidagi mõtlen selle enda jaoks läbi nüüd viimasel ajal, et mul tõvad nii head mõtted, lihtsalt mul on nagu pool telefoni on täis neid voice ja vaata, et kus sa nagu võtad ja siis võiks teha nii, et ja siis teeme selle postituse nii, et nagu mingit umbes selle jooksu pealt nagu salvestad, sest et nagu see on füsioloogiliselt lihtsalt kehan, see on loogiline, et sul tulevad head mõtted siis, kui sa liigud. Mm-hmm. Sest kui sa istud, siis vereringlus on aeglustunud, su aju töö aeglustub, kui su aju ei saa piisavalt hapnikku, kui sa istud kinnises toas, aeglane siis vereringlus, siis hapnikku ei tule piisavalt peale. Kui sa lähed välja, sa liigutad lihaseid, vereringlus kiirendab, oled õues, saad puhast hapnikku peale, aju jookseb rohkem hapnikku, mõtted on kiiremad, voila, nagu siin ei ole isegi nagu, it's jah, see ongi täpselt nii lihtne. Et kui sa oled, ma ei tea, õpid ka ja aju on koos, siis nagu ei aita see, et sa lihtsalt nagu pushid ennast läbi, jaa, ma pean. Me tõus püsti, mine käi väljas tõmba, ma ei tea, akende lahti tõmba sõõm, värskite õhku karju natuke, ma ei tea, mis võtta. It's not stupid if it works. Et see liikumine, nagu inimesed kuidagi arvavad, et see ei saa olla nii lihtne. Et ma liigun ja see parandab mu meeleolu. Aga saab. Ja on. Muidugi. Aga lahe. Minu jaoks on hästi oluline ka see, et kus ma jooksen. Mulle endale meil hästi looduses joosta, et see on kuidagi nagu rahustav, et kui seda ümbruskonna ümbritseva keskkonna müra ei ole ka ja seal kuidagi eraldi, siis just need ülihead mõtted tulevad veel eriti kergelt ka. Nõus. Aga liiguks nüüd edasi siis natuke turunduse ja sotsiaalmeedia teemade juurde. Et me teame, oleme siin kõik siin Instagramist näinud, et kuidas sa ise üldse jõudsid selle sotsiaalmeedia turunduseni ja kuidas sa ütled, kui suurt rolli see mängib näiteks ka sul igapäevaelus? Mina olen nagu Insta mõttes, ma olen suht OG, eks siis ma liitusin Instagramiga üsna selle platformi tegemise alguses. Ma mäletan, et sinna kutsus mind minu tollaaegne üks hea sõber Asko Saarebu ja see on lihtsalt on läinud kuidagi niimoodi, sest et vaata, ma olen sellest ajast, kus ei olnud see, et sa liitud platformiga ja siis sul on valikud, et mis ma tegema hakkan, ma tahan saada mõjuisikuks, et minul nagu käis see kõik kuidagi nagu loomulikult, et ma hakkasin sinna sisu looma ja siis see lihtsalt tuli kaasa ja see oli mingis mõttes oli nagu hea platform mulle kui treenerile, et ma sain oma mõtteid ja ideoloogiaid seal edastada, et aga see sisu loojaks olemine, et ma seda sõna influencer ise väga ei kasuta, pigem mõjuisik. Ja tegelikult väga paljud mõjuisikud ei taha ka, et need niimoodi kutsutakse, vaid nad ütlevad, nad on sisuloojad, sest et see on paljude jaoks töö, et noh, et mis sa siis oled, nagu see ei ole lihtsalt, noh, see lihtsalt ju ei ole mingisugune asi, et nad teevad selle nimel nagu väga palju tööd tegelikult, et neil oleks selline feed ja jälgijad ja koostööpartnerid, et jah, aga mingi hetke, ma nagu, see oli minu jaoks nagu arvestatav sissetulek, hetkel tänase päeval on see pigem nagu hobi, et mul on küll koostööd, mida ma teen, aga need on pigem nagu hobi korras. Et jah. Aga mis hetkes siis sotsiaalmeedia figuur saab siis mõjuisikuks sinu arvates, et kus läheb see piir või et? No selles mõttes ma arvan, me kõik oleme mõjuisikud, me kõik mõjutame ühel või teisel määral, kuidas inimesed, kes meid jälgivad või meie ümber on,
käituvad, et teie samamoodi olete mõjuisikud, et kui te näiteks lähete jooksma või trenni, panete mingi video asja pildi üles, ma on täiesti kindel, isegi kui inimesed ei ütle seda teile või sõbrad ei ütle seda teile, ma on täiesti kindel, et te mõjutate neid mingisugusel viisil. Et selles mõttes nagu see sõna mõjuisik ongi natuke nagu, noh, mis ta siis nagu täpselt on, et kes see nagu mõjuisik on, et... Ma ei tea, kas sa said nagu mingisuguse vastuse, et sa võid nagu ka, võid kuidagi nagu noh, detailsemalt küsida, et võib-olla selle jaoks see sõna mõjuisik jaoks, kes nagu võtab raha oma tööde või nagu selle sisu eest, mida ta loob, et äkki see ongi siis sisulooja. Et ma ei ole seda nagu austatud niimoodi enda jaoks mõtlestanud, kuna ma enam sisuloomega, noh, mingi hetk tegin, noh, tootsin sisu erinevatele brändidele, et nüüd ma sellega enam ei tegele, et seda strateegia osa ei tee, et see on, ma olen kuidagi distanseerinud ennast sellest, et ma isegi tea väga, mis seal maailmas nagu väga toimub hetkel, et või noh, ikka hoiad silma peale ka. Ja mul just oli üks päev oma tädiga sarnane vestlus, et ta oli ka, et tegelikult tema jaoks ei ole just need mõjuisikud, need suured nii-öelda siis kuulsused, kes seal on, vaid ka teda mõjutavad kõige rohkem need tema sõbrannad, kes panevad neid imeilisi perepilte või kuidas me nüüd kõik spordime või imeilne hommikusööks siin. Ja siis ta ise mõtleb, et tal on nii suur töökoormus ja siis tal on nii palju seda, et minu hommikusöögid ei näe sellised välja iga hommik, et see tegelikult, mida meie lähi inimesed võib-olla postitavad, mõjutab isegi kuidagi alateadlikult rohkem ja see ei mõjuta ainult noori inimesi. Mm-hmm. Et ka tema, kes on siin üle 40, ütles, et noh, iga päev siiski see mõju on nagu alateadvuses olemas ja sa ise ei teadvustagi seda nagu igapäevaselt. Ma lihtsalt tahaks ju juurde öelda, et ka need mõjuisikud või sisuloojad, kellel on need ideaalsed perepildid ja ilusad hommikusöögid, see ei ole ka nende igapäeva elu. Sotsiaalmeedia on kureeritud osa meie elust. See on päris elu, mind natuke nagu mit häirib, võib vist niimoodi öelda, kui inimesed ütlevad, et sotsiaalmeedia ei ole päris elu. See on täiesti, see on päris elu, see toimub meie ümber, aga see on väga kureeritud. Me ei pane sinna üles väga palju negatiivsed asju või seda, kui me oleme kurvad või kui me tahame nutta või kui meie puder näeb välja nagu tahaks silmad kinni süüa, sellepärast, et see lihtsalt ei näe hea välja vaata. Et me ei pane sellised pilt üles. Et lihtsalt inimesed ise peavad seda sisu tarbides olema teadlikud sellest, et kui me jäämegi sellesse, oh vaata, kuidas temal on, ma ei tea, see tüdruk seal Mari pani sellise pildi ja tal on ikka nii ideaalne elu, no sorry, kui ma vaatan kas või oma nagu lähitutuskonnas, sa võid panna küll selle perepildi üles, aga ma ju tean, mis teil tegelikult toimub. Ja me kõik teame seda, et jääda kinni sellesse, et oh, nende elu on nii palju parem. Mul on ikka nii raske, sest et vaata, kuidas nemad elavad. No see on lihtsalt ohvri rolli võtmine. See, sa ei võta, sa nagu annad vastutuse endalt ära kellegi teise peale. Et lihtsalt nagu mõelge peaga, see on kureeritud sisu. Mm-hmm. Aga see on äge, seda on ka vaja. Ma arvan, et sellist nagu positiivsust ja häid ilusat sisu ja seda on ka tarvis, et näiteks noh, kui ma nagu kui ma liiga palju räägin. Et näiteks sisu looja seisukohast ma võin öelda, et miks mina mingi hetk enam ei jaganud seda nagu negatiivset asja nii palju, oli see, et kui ma jagasin, siis see nagu see inimeste reaktsioon oli see, et kõik tahtsid nagu lohutama tulla. Aga ma olin nii, et ma ei taha seda lohutust, et ärge tulge lohutama. Ma lihtsalt tahtsin öelda, et mul siit päev vaata. Et see ei tähenda seda, et sa pead tulema, oh ära mure, et sa saad ikka nii äge. Ja, et nagu, ja siis mul oligi see, et ma ei taha seda, ma lihtsalt tahtsin nagu näidata, olla, noh, lihtsalt olla hästi läbipaistev ja näidata, et see, et ma ühel hetkel olen nagu wuu ja teisel hetkel olen nagu nii raske, et ma ei otsi nagu tähelepanu sellega, et tihti nagu, mulle tundub, et miks nagu sisuloojad ei teegi seda, on see, et lihtsalt võib-olla seda, no ma ei tea, ma ei saa teiste eest rääkida, ma lihtsalt saan enda eest rääkida, et ma aegalt mina panen ka üles, et kuule, et nüüd on raske, praegu on tõesti nagu raske. Või et kui ma olen sellises seisukorras, kui sa küsid, et kuidas sul läheb, noh, tegelikult on ikka väga väsib praegu. Et ma ei hakka valetama, oh, kõik on amazing. Oh. No ei ole, noh. See on just ka meie loomulik vastus, et öelda ka hästi kohe. Yeah. Nagu sa isegi ei mõtle, sa ütled hästi, aga nagu tegelikult. Ja siis, kui sa ütled hästi, siis keegi ei küsi ka, et miks, aga kui sa ütled kohe, et tead, no ei lähe hästi. See on, no mis sul on nagu.
Tihti inimesed, ma ei tea, kuidas praegusel ajal on, kas kui nagu, kui te ütlete niimoodi, et no ma ei tea, lähe kõige paremini, et kas inimesed, kas nad ehmuvad või nad küsivad, et küsivad juurde. Ma tükka ehmuvad. Pigem ehmuvad, jah, et oi. No see on päris huvitav, tegelikult vaadata. Ma mingi hetk switchisin, kui inimesed küsivad, et kuidas sul läheb, vaata, siis ma ütlen nagu päeva lõikes, ma ütlen, täna on hea päev või et täna on siuke nagu, no täna ei ole kõige parem päev, vaata. Ja see on nii huvitav vaadata, kuidas... Kui sa ütleb midagi negatiivselt, kuidas inimesed tõmbavad tagasi, nad no ei oska reageerida sellele, aga seda on ka tarvis. Yeah. Sa sellist nagu tagasisid, et... Okei, okay. Ma küsin sellist asja, et millised on suurimad vead, mida võib sotsiaalmeedias siis teha või mida sa oled märganud, mida tehakse? Sotsiaalmeedias? Sa mõtled mõjuisikute poolt või brändide poolt? Ma arvan, et ehkki mõjuisikute poolt. Mm-hmm. Võid ka brändide vaatepunktist tuua, kui sul on häid näiteid. No aga see valetamine ei vii väga, väga kaugele kunagi. Et see, et kui sa nagu väidad midagi, mis ei ole tegelikult tõene. Jah, selline... Ma ei taha kasutada seda sõna autentsus, sellepärast, et nagu me enne ütlesime, et siis on kureerid, ka autentsust on võimalik kureerida. Et sul on võimalik jätta endast nagu autentne mulje, aga jah, võibolla jah, lihtsalt see, et sa portreteerid ennast kellegina, kes see tegelikult ei ole, et jah, et kui sa mängidki karakterit ja sa teed selle inimestele aru saadavaks, et see on nüüd mingi roll, mida ma mängin, siis on nagu fine, aga ma ei tea, kas ma mõtlen mööda panekuda. Võibolla, mis sa ise oled äkki teinud, kas tuleb midagi ette, et... No lihtsalt võibolla ma ei tea, ropendad midagi või vahepeal paned mingisuguse või paned kirjutad mingi nalja, mis enda peas on nagu lihtsalt nii hea ja nii naljakas ja siis paned üles ja siis inimesed hakkavad nagu kirjutama, et kuule, et vist on veits kahemõtteline või et kas sa selle peal lähed mõelnud, siis on küll nii, oh fuck, miks ma selle peal ei mõelnud. Et noh, tasuks ikkagi jah läbi mõelda kaks korda, et kuidas sa nagu sõnastad neid asja, eriti kui sa oled bränd. Kui sa oled mõjuisik ka, no lihtsalt toon näite, et noh, Joel Ostrat, sa oled väga lahe, aga siis kui Joel pani oma Ukraina sõja alguses pani üles ühe Pauliigiga koostöö, kus seal oli nagu sõnamäng, oli väga witty. Nagu kui see poleks olnud sõja kontekstis, see oleks olnud väga witty, aga see, et see oli sõja kontekstis, siis see tõmbas nagu nii paljudel inimestel lihtsalt nagu nii paljud saed läksid käima, et ma pole sellist nagu saagide häält nagu lärmi üle pika aja kuulnud. Et... No mis see oli siis? Meilist ei ole kursis. Ah, see oli kuidagi, et ise kui sa ei saa, nagu see oli presidendi kohviga midagi. Et kui sa ei saa oma presidenti valida, siis vali vähemalt kohvi ise või et no, mingid sellised asjad. Või et siis ma mäletan, kui oli rahvaraamat, kellega ma teen ka koostöö, et nad on väga lahedad, aga tol hetkel oli siis, kui oli see tulistamine parast tagasi Telliskivis, siis nad panid üles mingi postituse, et tule umbes rahvaraamatusse, et meil rodeote või mitte... Meil tuelle ei toimi või ühesõnaga meil tulistamised. Ühesõnaga mingi selline asja, et sa mõtled, et okei, okay, see oli nii vale, see oli nii halb praegu, miks te läbi ei mõelnud, et jah, sellised nagu väga touchidel teemadel sõnavõtmine, sa pead olema, kas ma ei tea, Mikael Meema, Arimatti Mustonen või noh, sul peab olema seda nagu seda touchi. Ja tunnetust ka, et kui kaugele minna. Et jah, siuksed fopaad on küll, neid on ikka juhtunud. Ma tean, et sõja alguses turundajate liit vist postitas ka, et ärge kasutage seda sõnda nagu enda turundamisel või kuidagi nagu, et kui sa ütled ka, et meie annetame, et oske umbes meilt, et me annetame mingi igalt ostult mingi 30 senti, siis see on ka kuidagi nagu mingis mõttes selline vale või nagu siiski, noh, et ma ei tea, et kas nüüd on õige, et neil oli hästi põnev artikkel sellest. Mm-hmm. Aga, nüüd... aga ma korra tahan öelda vahele, et mul tegelikult oli turundajatest väga kahju, kui nagu sõda Ukrainas algas, sest et see oli täiesti uus olukord ja mitte keegi ei osanud midagi teha. Või nagu oli vähe neid, kes teadsid, mida nad peavad tegema. Mm-hmm. Et ma usun, et väga paljud ei teinud nagu need mingisugused sellised absud, mis juhtusid, ei juhtunud üldse nagu halvaga, vaid et inimesed tahtsid head, aga nad lihtsalt ei osanud. Et mul oli endal oli ka paar vestust, paari väiksema brändiga, et mida ma tegema pean, ma ütlesin ka,
et ärge tehke midagi, kui te ei tunne, et see ei tule südamest või te olete ebakindlad, siis ärge tehke midagi, mm-hmm. et lihtsalt nagu oodake natuke, et lihtsalt nagu tegemise pärast seda suga alati teha, et ja by the way, kui teil ei ole külas käinud tuli tegev juht Anniken Haldna, siis ma väga soovitan seda kutsuda. Jätame kindlasti mm-hmm. meelde. Aga kuidas sul endal selle kiire elutempo juures üldse on, et kas sa ise tarbid sotsiaalmeediat niimoodi igapäevaselt? Ja ikka. Ja kas sa pead seda kuidagi piirama ka? Et, ja ikka. ja kuidas sellega läheb? sellega ei lähe väga hästi. Ja no, eks ma ikka iga esmaspäev vaatan seda oma screen time kokkuvõtet ja mõtlen, et nagu holy mother of lord, mis see siis nüüd oli... Kas sa võid jagada rahvaga, mis see siis on? Oi jumal, ma vist äkki see nädal oli mingi 13 tundi oli eelmine nädal või keskmine nagu kasutuse sotsmeede kasutamine või nagu seadmete kasutamine. Mm-hmm. Et ma olen väga palju telefonis ja ma peaksin seda kõvasti vähem tegema. Üks põhjus ka, miks ma lõpetsin sotsiaalmeedia siis halduri ja strateegi töö oli see, et ma lihtsalt kogu aeg olin telefonis ja ma ei tahtnud seda enam teha. Aga ma teen näiteks aegajalt, kuna Insta on selline põhikanal, mida ma kasutan, siis ma teen sellist puhastusi. Et ma paari või korra kvartalist lihtsalt lähen vaatan üle, et keda ma jälgin ja tõmban. Lihtsalt ma isegi kui on toredad inimesed, kui see sisu mind enam otseselt ei kõneta, siis ma lihtsalt nagu, ma panen unfollow. Et näiteks, ma ei tea, mingi hetk oli see, et mul oli, ma olin kuidagi väga sensitiiv kõigis nendest teemades, mis puudutas nagu laste saamist ja emadust ja sest asja ja tõesti nagu väga armsad inimesed, ma lihtsalt nagu ma ei suutnud seda sisu jälgida, nad siia maani meeldivad mulle väga ja ma näen, siis ma kallistan neid, aga ma lihtsalt panin unfollow, sest ma ei saanud tol hetkel, ei suutnud seda jälgida, et, mm-hmm. et minu arust on nagu täiesti okei, kus sa teed oma kui me teeme oma plaanides puhastusi, siis miks me ei peaks nagu sotsiaalmeedias tegema, et see sisu, mida me jälgime, see mõjutab meid ikkagi nagu meeletul määral, et ise saame kontrollida seda. Muidugi. Ja see info hulk on ju nendest tohutuliselt tuleb, ja. Et see on väga mõistlik. Et... Ja. Aga mis sa arvad, kuidas see sotsiaalmeedia vaimset tervist mõjutab ja kuidas see sinu puhul väljendud on? Kas sa oled märganud, et kuidagi? Mm-hmm. Praegu enam mitte nii väga. Sest et ma võibolla olen juba nii vana, et ma suudan seda, suudan nagu oma mõtteid võibolla rohkem suunata või siis jälgida, et kuidas mingisugune info mind mõjutab, aga muidu inimesi kindlasti. Aga ma usun, et see on jälle ka see, et kuidas sa ise lased ennast mõjutada, et võtta kas või Instagram, et sina ise valid, millise keskkonna sa endale sinna tekitad. Jaa, muidugi see võib ka mingis mõttes olla nagu ohtlik, et sa tekitad sellise mulli endale, et sa oledki ainult ühes inforuumis ja ainult saad ainult ühte sorti informatsiooni, aga kui see on teadlik tarbimine, sa saad aru, et ma praegusel hetkel ei suuda näiteks tarbida sõjauudiseid, siis võtta maha kõik need kontod, mis jagavad sõjauudiseid või pane lihtsalt nagu mute, et sa ei saa mingi, et sa lähed ja vaatad seda siis, kui sa tunned, et sa tahad. Aga me lihtsalt oleme nagu nii automaatselt selle, sõrmed liiguvad nii automaatselt, et jah, kuidagi ei mõtle vahepeal, et kui me tarbime. Et... Aga üldiselt, kui me räägime nüüd sellest piirist töö ja vaba aja vahel, et kui sa vanasti tegidki seda sotsiaalmeediatööd väga palju, et kuidas sa tunned, et kas see oli raske teha, et nii, nüüd on mul see vaba aeg ja nüüd on mul see töö, sest nagu me enne ka rääkisime, kui sa teed tööd, mis sulle tegelikult meeldib, siis see oht läbi põleda on nagu veel eriti suur. Mm-hmm. Mul oli mingi hetk, kui inimesed küsisid, et mis su hobid on, ja siis ma olin nii, mis need on? Sport? Ma ei tea. Et mul on jah see piir vaba aja ja töö vahel on alati olnud väga, väga õhuke. Et ma ei, jah. Oota, kuidas see mis küsimus oli? Mis see täpselt? Et kui, kas oli raske hoida seda nii-öelda tööd ja siis eraelu nagu lahus? Jaa, absoluutselt, see ei tulnud mul üldse välja, sellepärast ma kõik koos käiski, et ma ei, jah, seda on asi, mida ma ei oska teha. Aga praegu tunned, et oled paremaks saanud selle asja? Jaa, nüüd ma saan sellega paremini hakkama, et kuna, nagu elu teeb lihtsalt sul nagu mingisugused muudatused, et kuna ma hästi pikka aega olin üksi ja vallaline ja siis oligi see nagu vastutada ainult oma enda
siis aja eest, et kuna nüüd mul on, mul on Peika ja siis noh, ma tahan väga palju aega veeta ka temaga koos, et siis see paneb kohe nagu mingisugused piirid peale, et või nagu piirajad paneb peale, et ma ei ole enam nii palju telefonis ja ma ei tee enam õhtul kella 10 tööd, et ma püüan kõik oma asjad varem valmis saada, et see on nagu huvitav protsess olnud tegelikult, et ise vaata ennast kuidagi kontrollida on raske, et see on nii põnev on juba, tahad kõik teha ja kõiki projekti vastu võtta, et siis on praegu niimoodi, et oot, kas ma päriselt jõuan, kas ma päriselt tahan, kas mul on seda vaja, et kelle arvelt see tuleb minu arvelt, kas see tuleb minu kaastase arvelt. Et see on jah, austelda on teinud selle minu jaoks natuke lihtsamaks. Muidugi. Ma küsin veel sotsiaalmeedia kohta viimase küsimuse, et see on nagu ulme kiirusega kasvanud igasse suunda. Et kas sa nagu näed, et milline see tulevik võiks olla ja kas me vajame ka mingisuguseid nii-öelda muudatusi või mingid regulatsioone, et kas siis hoida noorte vaimset tervist ja üldiselt inimeste heaolu, et mis sa arvad, mis see tulevik nagu võib tuua? No infot on palju igal pool ja ma ei räägi ainult sotsiaalmeediast. Tegelikult on infot ka nagu sellest tavalises, traditsioonilises meedias. Et ma isegi arvan, et asi pole selles, et me peame õpetama või me peame reguleerima nii väga palju seda sotsiaalmeedia tööd või kasutamist, aga lihtsalt õpetama inimesi kriitilisemalt mõtlema või nagu jah, lihtsalt mõtlema, et me kuidagi, sest et me lihtsalt läheme nagu vooluga kaasa ja me aktsepteerime nii paljust asju, mis meie ümber on. See on norm, seda tehakse nii, no see on norm, ma kõik teevad nii, aga miks ma pean tegema nii, sest et kõik teevad nii, et miks ma pean vajutama like sellele, sest et kõik vajutavad, ma ei taha, see ei kõneta mind, miks ma ei pea seda tegema, et lihtsalt võib-olla õpetada noortele juba varasest east, et kuidas sisu tarbida, mis ma ei tea, mis on vale informatsioon, kuidas seda ära, kuidas aru saada, mis see on, see minu jaoks on nagu baas oskus, kriitiline sisu tarbimine. Ja see ei ole ainult sotsiaalmeedia, vaid et see on ka see, mida meie oma vahel räägime. Et kui su sõbranna tuleb, ütleb sulle, et ma ei tea, räägib mingit kuulu juttu, siis esimene asi, mida sa peaksid küsima, mitte et tegelt ka väe, on see, et otsuta, kus sa tead? Kus sa oled kindel, et see on nagu õige jutt? Eriti praeguses infosajas, mis meie ümber toimub, et Kui anda siin nagu podcasti soovitus, siis ma ei tea, kas ma võin, Tartu Ülikooli minu õppejõud, väga äge õppejõud, Maria Muruma-Mengel, kes on meediauuringute spetsialist, siis tema räägib hästi palju infotarbimisest, see on selline podcast nagu Meedialoogid, kus nad räägivadki infosõjast, infotarbimisest, sellest, kuidas seda kõike teha, kuidas märgata valeuudiseid, seal on väga-väga palju erinevaid teemasid, et... See on lihtsalt jah, oskus filtreerida ja filtreerida mitte ainult seda, mitleb sotsmeediast, vaid ka seda, millest me nagu oma vähel räägime. Muidugi täiesti nõustun ka, et koolisüsteemis on mingis mõttes nagu maha jäänud mingid asjad, mis tänapäeval on tulnud nii suure kiirusega, aga mida tegelikult koolis hetkel nagu sellises mahus ei õpetata nagu võiks. Aga nüüd lõpuks on meil ka mõned kuulajate küsimused, mis on sulle tulnud. Ja esimene ongi selline, et kas tudengid saavad sinu juurde töö varjutama ka tulla? Jah, saavad, aga ma ei tea millal. Mul oli siin paar nädalat tagasi, oli töövarjupäev ja siis ma võtsin 3 tükki korraga, sest et mul lihtsalt ei olnud võimalus võtta ja ühe kaupa, aga no vahetele, meil oli väga tore ja nad said kõik oma, see et nagu loodavasti elamuse kätte. Tehniliselt saab, jah, aga ma täpselt ei tea millal, et võib kirjutada ja siis võime vaadata, et kas kuidagi õnnestub, et... Selge. Nii. Milliseid õppetunde suurlinnas elamiseks on annud sulle kasvamine väikelinnas? Selline keeruline küsimus. Võib-olla see, et päeva lõpuks... Ei tule mitte keegi teine sul appi, sa pead asjadega ise hakkama saama. Ja väga oluline on küsida teed.
et kui selles mõttes, et jah, et kui sa oled nagu lihtsalt nagu metafoorina, et kui sa oled nagu keset linna kui sa, ja sa ei tea, kuhu minna ja sa lihtsalt hakkad suvaliselt seiklema, ja mis võib olla ka tore, kui sul on palju aega, aga kui sul on vaja kiiresti jõuda punktist A punkti B, siis küsi nõu ja küsi abi. Et see abi küsimine on üks asi, mis tegelikult aitab navigeerida, et ja ma ei tea, võib-olla lihtsalt see, et sa kuidagi võtad, sa oled nagu harjunud saama, ma ei tea, hakkama mingisugust asjadega, et ma pead muidu, ma ei tea, rõugas on pidanud puutsa ronima või mingit, ma ei tea, ise endale süüa tegema või kõndima koolist koju ja ma ei tea, kandma suurt rasket kotti, et kuidagi, ma ei tea, sa oled see inglise keeles on hea sõnas, et nagu resilient, aga noh, kas lõpp on ikkagi see, et inimene... Sa võid olla küll maalt, aga sa võid olla ka maalt tulles siidinep, kui niimoodi võib öelda, et jah, ei see on lähe küsimus. Maakad on hullud ägedad, mulle maakad ega meeldivad. Meil on päris palju küsimusega, ma võtaks vist viimase. Mm-hmm. Ja väga intrigeeriv küsimus, et kui sul oleks täna 1 miljon eurot, mida sa teeksid? Et kujutame, et sa lähed nüüd välja uksest ja sa võidad praegu, boom, 1 miljoni. Ja investeeriks. Kuhu? Fondides. Mitte metasse, sellepärast, et ma haksin, ma just täna hommikul vaatasin oma portfelli ja ma olen täiega miinusest lihtsalt. Õnneks ma olen siuke laiski investor, et ma nagu igapäevaselt ei tšeki, et muidu ma arvan, ma oleks mingi üli närvis. Aga ma just kus juures täna hommikul sattusin rääkima sellisest ägedast investeerimisplatformist nagu Grünfin, et nad on siis investeerimisplatform, kus sul on võimalik investeerida rohe, siis nagu rohe ettevõttesse või rohe tehnoloogiasse. Et väga lahe asja, ma just tahan sellesse natuke rohkem nagu sisse vaadata. Ja investeeriks. Aga mitte kõike. Reisiks ka. Ma tahaks minna Prantsuse Polüneesiasse sellisse kohta nagu Coral Gardeners, kus on põhimõtteliselt selline asutus, kus kasvatatakse koralle. Et issad vaadake instast järgi, see on nagu üli äge lähe kõige on neil. Ja neil on kõik korallide kasvatus, et neil on seal sellised nagu farmid, ookeani sees, nad lähevad sukelduvad, on mingi balloonide asjadega, siis tea, puhastavad neid ja kasvatavad neid, üli lähe. Ma läheks sinna. Siin on siis nii kallid lennupiletid. Ja seda oli su silmadest näha, kui väga sa sinna minna tahad. Silmad lõid kaes ära oma. Aga meil on üli hea meel, et sa täna meile külla tulid ja meiega oma kogemusi ja lugusid jagasid. Ja meil on sulle ka väike kingitus. Kirjastuselt Helios on välja pandud sulle täna joogast raamat. Ja samuti me täname ka Devinit, kes siis meid alati kostitab oma hea mineraalveega. Ja samuti ka Peetri Pitsa, kes hoiab pikkadel salvestuspäevadel meil kõigil kõhud täis. Ja kindlasti jälgige ka Sandrat. On väga lahe sisu. Instagramis leiab sind ja ka TikTokist ka? Ei, TikTokis ma väga ei tee. Ma pigem olen Instagramis, aga ma praegu olen veits laisk seal olnud. Ja te leiate meid ka Instagramist TalTechMTik ja ka YouTubeist ja ka Spotifyst. Aitäh tulemust ja aitäh kuulemust. Tšauki! Tšau!